Bienvenue à tous dan zournal an kreol. Bann tit dabor. Nou pou koz lor sekirite routier. Gro loperasion crackdown lapolis dan lanwit yer dan Grand Baie. Arestasion 10 dimoun ki finn teste pozitif a alkotest. Inogirasion enn sant Sai Baba dan Providence. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki pa zis bizin devlopman infrastriktirel, me bizin osi met laksan lor bann vre valer kouma respe ek laverite. Li osi dir ki travay bann asosiasion sosio-kiltirel ena enn gran linportans pou li. Nou pou osi propoz ou bann reportaz lor Navratri. Azordi, setiem zour lapriyer dedie a Ma Kali. Nou pou al dekouver ladans Garba, enn dans tradisionel ki sorti depi Gujarat. Epi, deor, Lenn so mision an orbit Gaganyaan pe progrese. Zot inn fer enn vol dese avek sikse pou teste sa fize la, so sistem evakiasion. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa gro loperasion crackdown la dan lanwit yer swar dan Grand Baie. Lapolis ti mobilize lor larout pou rod bann sofer ki bwar lalkol e kondir. Zis dan sa rezion la, zot inn aret 10 sofer ki ti sou e ki ti lor volan. Sertin ti mem konsom bann sibstans ilegal. Se enn loperasion dan kad kanpagn nasional sekirite routier ki Premie Minis ti anonse resaman. E la MBC inn swiv sa loperasion la ver 3 zer dimatin. Reportaz. Premie kondikter kontrole a 3 zer dimatin, enn misie 30 an ki pe vinn de direksion lenor. Pandan 2 zer ki finn swiv, bann inspeksion, bann tes de to alkolemi ek prezans de bann sibstans ilisit dan lekor pou ansene. Parmi santenn veikil ki finn kontrole gramatin, enn dizenn sofer ti teste pozitif. No, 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 not good. Not good, yeah. I tell you. Okay. Right now, it's a positive result. Okay? You have to accompany us to the police station. We'll do a second test there. Sa bann sofer la finn arete pou enn to alkolemi elve, enn deli pini par lalwa. Bann risk lie a lalkol o volan ena bann sanksion kouma bann lamann, anprizonnman ek anilasion de bann permi de kondir, sirtou dan bann ka grav. Depi nou koumans nou operasion, nou fini gagn dan sa ti lespas la, nou fini gagn plis ki dizenn ka pozitif, kot nou finn aret zot, nou finn teste, fer bann tes preliminer, e la, zot tou, zot stasion Grand Baie, kot nou pe fer lezot bann tes e kot nou pe detenir zot ziska zot vinn sober. Antie lafors polisier, nou mobilize pou donn enn konsiderasion spesial, donn enn atansion spesial lor bann deli, lor sekirite, lor nou bann larout. Konsian ki kondir dan linflians lalkol li kapav met an danze lavi de bann personn, bann sofer responsab kapav ede a la sansibilizasion. I think the police is just doing their job. Lapolis pe fer sinpleman so travay an veyan a seki tou bann sitwayin zot konform dan bann kontrol ek rasire ki zot pa kondir sou linflians de lalkol, akoz sa kapav koz bann aksidan grav, vwar mortel. Definitivman, se inportan parski se pa zis pou nou sekirite, osi sekirite nou prosin lor larout. Ki konsey ou donn bann dimoun ki pran lalkol o volan? Bon, konsey ki mo kapav donn bann zenes, aster lavi li boukou difisil pou nou bann permi kondir. Ler mo trouve, ler mo konn nou pe ale, ena aksidan, e mo prefere, kouma dir, plito pa pran mem. Pou mo gagn permi, li pa osi fasil. Mo donn boukou de penn. Extra bon. Parski laplipar bann la sorti diskotek, bann la ena lalkol dan bann la. Samem li pou diminie bann aksidan, tousala. Trouve li bon, selman mo trouve li ti bizar, mo dir, inpe souvan. Li pou pli bon pou tou dimoun. Parski mo ale, mo an sekirite, mo kone sa pe pase, sa pe ale. Tou mo bann zafer omwin. Enn long trak pou mo ale, 1 er tan larout. De zanvie a oktob de sa lane la, plis ki 2100 ka de kondwit sou linflians de lalkol finn anrezistre ek 533 ka de ladrog lor volan. Lekip de la Road Safety Unit, an kolaborasion avek Traffic Branch, pou siyonn lezot rezion de lil lasemenn prosenn pou ranfors davantaz sekirite de bann izaze de larout. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li atas enn gran linportans sa travay ki pe fer par bann asosiasion sosio-kiltirel. Li dir ki devlopman infrastriktirel li pa ase e ki bizin osi met laksan lor bann vre valer kouma respe ek laverite. Sef gouvernman inn deplor langaz ki sertin depite lopozision servi dan parlman. Linn osi komant zizman Privy Council e li dir ki laverite inn trionfe apre 4 an. Sete pandan inogirasion enn sant Sai Baba azordi dan Providence, kouma ou pe trouve an se moman a lekran. Anou ekout Premie Minis. Travay ki zot fer kouma enn lorganizasion, antouka, mo kapav dir zot, mwa e mo gouvernman, nou atas enn gran linportans a sa travay la. Parski se enn travay extraordiner ki enn gouvernman oubien bann institision tousel pa pou kapav fer. Sai Baba finn touzour, touletan met laksan lor linite, solidarite, le respe. Kouma mo dir, nou ena drwa a la diferans. Nou ena drwa a la diverzans, a diferan lopinion. Me dan tou seki nou diskite, nou bizin montre respe pou nou prosin. Enn de bann mezir ki nou pran regilierman, nou dir nou ogmant pansion. Pou donn zot plis larzan, pou zot kapav, biensir, mintenir zot ankor plis. Mintnan, ena dimoun pa pe dakor ek sa, inn ale, inn al konteste, inn dir li ilegal, nou'nn fer bribe. Me ou kone, laverite pou touzour trionfe lor bann mansonz, lor tou bann dimoun ki de movez fwa. Aster kan gagn verdik osi, zot pa satisfe. La osi, aster zot pe zet labou lor institision ki'nn rann verdik la. Dan nou seri reportaz lor Navratri, yer sete siziem zour lapriyer dedie a dees Katyayani. Li sinboliz lafors ek laviktwar. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn partisip dan bann lapriyer dan trwa tanp yer, Vishwanath Mandir dan Petit Raffray, Trishdhari Mandir dan L'Amitié epi dan Durga Mandir dan L'Ermitage, sant de Flacq. Arishtanemi, swasti no Brihaspati dadatu. Depi dimans dernie, bann sante ki dedie a dees divinn Durga Ma pe rezone dan bann tanp. Yer swar, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan Vishwanath Mandir dan Petit Raffray. Ti ena bann lapriyer pou vener linkarnasion dees Katyayani, ki sinboliz lafors, kouraz ek viktwar. Dan Trishuldhari Mandir, dan L'Amitié, bann devo finn sant bann louanz dees Durga avek ferver ek piete. Navratri li rapel bann fidel ki tou obstak zot lavi li sirmontab avek benediksion lagras divinn. Dernie eskal pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer swar, sete dan Durga Mandir dan Ermitage, sant de Flacq. Bann lapriyer ki fer pandan peryod Navratri, li permet a bann devo viv zot lafwa intanseman. Karem Durga Puja li kilminn avek selebrasion Vijayadashami. E la zordi, se setiem zour lapriyer, li dedie a Bondie Ma Kali, sinbol transformasion ek destriksion, bann lapriyer ki pe fer inpe partou dan bann tanp atraver Moris. Ma Kali, li reprezant destriksion di mal ek proteksion de so bann devo. So nom vinn di term sanskrit kala, ki sinifie kouler nwar. Dees Kali, li konsidere kom sel ki detrir bann move zespri e liber so bann devo de laper. Pwisant, li souvan reprezante kom enn divinite terifiant, avek lapo sonb, avek boukou lebra. Li met enn kolie dan bann krann de bann demon ki li finn detrir. E li ena bann lepe ek lezot zarm redoutab. Dan lamitolozi indou, Ma Kali li dekrir kouma enn manifestasion de la dees Parvati, lepouz de Shiva. Kali, li ti invoke par bann bondie pou detrir bann demon, e se seki li'nn fer. Selon bann text sakre indou, alor ki li ti koumans so ladans de destriksion, Kali Tandav, li ti vinn inkontrolab. Se a se moman la ki Shiva finn intervenir pou kalme li. Seleb reprezantasion de Shiva alonze sou lipie de Kali, li enn limaz sinbolik de la dees ki pe kontrol so firer. An sa setiem zour de Navratri la, nou selebre manifestasion de la dees Kali. Kali Mata, se li la pou sangharo, savedir pou detrir tou bann mofinn ki ena. Mofinn se andan nou, se kam, krodh, lobh, moh, ahankar, hein, nou ena greed, nou ena gourmandiz, nou ena tou zafer se move ki dan nou lespri, nou bizin anleve, tir li. Lerla nou lespri vinn shuddh, li vinn pir, li pirifie li atraver Kali Mata. Sa selebrasion reliziez la, li bien inportan pou lakominote indou. Bann devo zot fer bann ritiel spesio an oner de la dees pandan 9 zour. Yer swar, ti ena bann lapriyer an oner de Katyayani o Rameshwarnath Mandir dan Camp Ithier. Enn latmosfer anprint de ferver o Amarnath Mandir a Brahmasthan, kot bann devo finn pran par a lapriyer pou gagn benediksion de la dees. Dees ti invoke sou laform spiritiel de Durga, sel ki detrir tou bann inpirte, bann fors negativ ek bann defo. O Maheshwarnath Mandir de Riche Mare, Flacq, bann preparatif pou Durga Puja finn realize avek enn gran devouman. La Navratri ti egalman enn period d'introspeksion ek pirifikasion. Li selebre laviktwar de la dees Shakti lor lemal. Dan kovil dan Chebel, bann devo ti pran par dan bann ritiel pou la siziem nwit de devosion. La Deepa Lakshmi Puja, swa bann priyer de bann lalanp, ti deroule dan enn lanbians anprint de ferver ek piete. Seswar, dan bann tanp atraver lepei, dees Kali pou venere. Demin, witiem form de la Mère Divine pou selebre, Mahagauri. Dan kad Navratri, yer ti ena enn Garba Night dan IGCIC dan Phoenix. Lokazion pou nou koz lor sa dans tradisionel la. Ebien, kot li sorti? Ebien, se enn dans ki sorti depi Gujarat dan Lind. Li reprezant sik lavi. Dekouvert. Garba, se enn dans oriziner de leta de Gujarat ek li baze lor enn formasion sirkiler ek karakterize par bann gran mouvman de gos a drwat. Sa bann pa de dans la sinboliz sik de lavi ki pas de la nesans a lamor ek a la renesans. Enn dans an loner de la dees Durga ki koumans dousman ek li akselere progresivman o ritm de lamizik. Ena bann pa ek bann form spesifik pou exekit sa dans la. Bann dimoun ki bien antrene efektie diferan tip pa, tandi bann ki mwin familie fer bann mouvman pli sinp. Me tou dimoun kapav partisipe. La dandiya finn egalman interprete. Se enn ladans enerzik avek bann baton de banbou kolore ek bann latapli o ritm de lamizik. Sa bann baton la reprezant lepe de la dees Durga, ki signifie la defet di mal lor lebien. Music is there, basically it's a Gujarati folk music. Lamizik Gujarati li esansielman itilize pou sa ladans la. Nou servi baton banbou. Tou bann danser tap dan bann baton an sinkronizasion, seki kre enn performans inpresionan. So that enhances the performance of the performers. Sa bann performans de dans la finn prezante devan plizier personalite. Garba and Dandiya, both are very famous in Gujarat, which west part of India. Garba ek Dandiya se bann dans bien seleb dan Gujarat. Bann etidian IGCIC ek lekip Lasosiasion Fam de la Haute Commission pe partisip dan sa levennman la. Lobzektif se promouvwar tou sinbolism ki ena otour dees Durga. Which is a powerhouse of all energy. Bann spektak de Garba finn repandi odela de Gujarat ek li popiler non selman dan bann lezot rezion de Lind, me osi dan bann kominote indou depi lemond antie. 7h16, mo retrouv ou apre enn paz pib. Jusqu'au 15 décembre chez KFC, chaque Chicky Fun Meal t'offre un billet enfant pour Odysseo pour un plongeon dans l'univers marin. Qu'attends-tu ? Dan domenn lasante, pou permet bann vie dimoun kone si zot lasante korek, ouswa pou detekte si zot ena kit frazilite, ena enn program ki apel ICOPE. Se enn seri test ki evalie sis fonksion esansiel, par exanp, dan ou lekor, kouma mobilite, lekout, lavizion ek osi lasante mantal. E la, resaman, 32 dokter dan Moris inn swiv enn formasion lor sa bann teknik la par bann exper depi l'OMS. Moris kont plis ki 260 000 dimoun ki finn atenn laz 60 an, swa 18 poursan popilasion. Pou mintenir enn kalite de vi, li inportan vieyir sennman. Devlope par l'OMS, program ICOPE permet a bann personn aze prezerv zot kapasite e reper bann frazilite bann senior de manier prekos, apartir bann tes sinp, enn evaliasion bann fonksion esansiel, parmi mobilite, eta nitrisionel, sante mantal, kognision, odision ek vizion, fer par bann profesionel de sante. 32 dimoun finn zisteman forme a bann teknik oto-evaliasion par bann exper l'OMS. Dan sa sis domenn ki nou aprann zordi, nou donn zot bann konsign, nou donn zot konsey ki bizin, kouma pou viv mie, ki bann prekosion zot bizin pran pou nou evit bann maladi, parski nou pa anvi trouv zot avek enn maladi kronik. Il y a un vieillissement global, on doit agir pour essayer de prévenir et mettre en place des actions préventives, soit sur le plan clinique, mais aussi sur le plan social, afin de garantir le bien vieillir pour les personnes. Aterm, tou bann profesionel de sante, servis piblik pou forme a sa bann zouti la pou kapav reponn a bann defi vieyisman. Enn fwa nou fini koumans donn, kouma nou fer zordi, se training of the trainers. Gradielman, dan bann diferan sistem de sante, ikonpri bann medsin di sekirite sosial, de minister de lasante, zot bizin kone ki zot ena enn outi. E sa outi la, kan nou gagn enn gran dimoun devan nou, ki nou bizin fini fer so assessment. Se pa nou assess, nou examinn enn dimoun kan li ena problem, me esey gete ki problem kapav vini e nou adres li avan mem. Si enn frazilite repere, enn evaliasion aprofondi fer ek enn swivi personalize met an plas. Kan nou pou koumans idantifie sa bann maladi la boner, nou pou resi fer enn priz an sarz ki boukou pli rapid di pasian. Nou pou form tou bann medsin pou konpran kouma idantifie sa bann maladi ki afekte lindepandans de la personn aze la boner. Enn aplikasion mobil pou bann profesionel de sante dan lazeriatri pou vinn osi apwi sa bann zefor la. Deor Lenn ena enn mision ki apel Gaganyaan, ki vedir veikil spasial, e li viz pou avoy trwa astronot an orbit an 2025. Dan kad sa mision la, Lenn inn lans enn fize pou teste sistem evakiasion dirzans de so sistem pou gete si bann la kapav sorti an sekirite oka ou sa fize la ena enn disfonksionnman. Sa lansman dese la inn fer avek sikse. Gaganyaan se premie mision sa kalite la pou Lenn, li finn kout 1 miliar dolar. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, ena enn kouran der leze ki pe sirkil lor nou rezion. Dot par, ena bann niaz ki asosie a enn sistem frontal ki pou koumans inflians letan lokal tar dan lanwit. Previzion pou prosenn 24 er, apre bann gro lapli lokalize dan lasware dan lest ek lor bann oter pou fer plito bo tan. Toutfwa, tar dan lanwit ek demin gramatin, bann niaz asosie a sa sistem frontal la pou okazionn bann gro lapli, prinsipalman dan lesid Moris ek osi dan lest ek lor bann oter. Pou ena bann devlopman niaze ki finn prevwar demin apremidi lor enn parti west lil ek osi lor plato santral avek gro lapli lokalize. Ayer, lesiel pou mi kouver. Divan pou leze ek variab depi lest sidest anviron 15 kilomet par er demin. Epi soley pou leve demin 5 er 34 ek kouse soley 18 er 14. Zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware.